personalijuhtimise õppekavale. Me ootame kõiki neid, kes juba täna töötavad personalitöötajatena või personalijuhtidena. Aga ootame ka neid, kelle tööülesannete hulka kuulub inimeste juhendamine, nende suunamine, innustamine, tagasiside andmine ja töökeskkonna kujundamine. Oma õppekava oleme üles ehitanud selliselt, et me oleksime võimelised andma oma magistrantidele parimal viisil teadmisi ja oskusi, mis aitaksid neid selles muutuvas majandussituatsioonis ja muutunud tööturul leida enda organisatsioonidele parimaid töötajaid, aga ka oskuse neid hoida seal. Nende oskuste hulka peaks kuuluma töökeskkonna kujundamine, mis oleks motiveeriv, mis innustaks inimesi ja aitaks inimestel panustada organisatsiooni arengusse, aga ka enda arengusse. Hoidmise juures me peame oluliseks seda, et personali süsteemid, mis luuakse, tagaksid töötajate pideva arengu. Me siit omalt poolt püüame parandada kogu Eesti personalijuhtimise kvaliteeti ja me loodame, et meie magistrandid kannavad omandatud teadmised ja oskused oma organisatsioonidesse ja on head partnerid oma organisatsiooni juhtidele.